Kɔc daai we cak muɔ̈th wek tɔ̈ wën Makuën Atɔŋ në ye köölë. Wɔ tɔ̈ New Site. Acɔl amuɔm piny between Mundari kenë Lake State. Kɔc Lake State anɔŋ muɔny Mundari cï bï yuiir kööl wäär. Ke ke bï yen problem aŋot cie man thiɔ̈kë. Ku rest in peace, ë loi wën thɛɛr tɔ̈ këdï nɔŋ Mayen Miŋ. Cɔl Mayen Deŋ. Cɔl Mayen Manyar. Majur Makir, Majur Makir, jam muɔ̈th. Ane ŋur ë mec ane tök pan ë cɔl Shirkat Wazar. Payai, Payai ë cɔl Tun Kɛɛu rin ken kɔ̈k, keep up the good work, my bro. Arany Paul, Arany Paul jam muɔ̈th. Ku dual baba. Santino Majur jam muɔ̈th, brother, welcome. Say hi to Makuën Atɔŋ. Kë cɔl Mundari. Mundari ŋär kë cɔl Lake State. Cï kuɛth bï ke cïn pan Mundari la wëreny. Pan Mundari. Isim do munu, isim do munu? Isim do Loku Lobun. Loku Lobun. Loku Lobun. Loku Lobun. Le, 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 thɔn Mundari. Loku Lobun. Le, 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 thɔn Mundari. Ake cï Mundari yɔt ë kööl wäär, Mundari cï yen ter kek county. Loku. Loku. Loku Mabil. Loku Mabil wën nyan Buɔɔr. Aguero JP Bior, jam muɔ̈th baba, kë ye cɔl Mundari ka muɔm piny acï jɔr. Kë ye cɔl Lake State pan New Site Juba. Ë Mundari wɔ bï thök wan keek në ye köölë kɔc Lake State. Lek athiam. Ë lek athiam. Aya. Ter kek county. Cɔl ke lɔ Mabur. Ai, raan kuc thok adiɛl ëndë kënë. No, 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 no. Hey, lɔ piny mɛnh, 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 cuɛr piny. Wun nɔŋ ka nyiɛi. Wun nɔŋ ka nyiɛi. Atïŋ ënɔn nɔŋ këden dhiɛc agak acï tääu ë baŋ ciëën ë kɔ̈u ciëën ënë. Meth ë cuɛr piny mɛnh Mundari. Ca muɔ̈th peth ayï kɔɔr tɔ̈ buɔt yic ke la pan Bor. Ca muɔ̈th këdït ë cɔl. My brothers from Nyangmian, ni cak muɔ̈th bɛ̈n. Ë cɔl Mabior. Ë raan lo wiki buma. Mundari piɔ̈u riääk. Mundari acïn bom ë piɔ̈u riääk. Mundari piɔ̈u riääk. Asma, ye zol ma amula la wa declare jawara. Ye zol ma amula la. Damana, damana, da zol da. Riɛc cɔl Gak Common Disease, ca muɔ̈th, ku jɔl a riɛc cɔl Lakur Citizen, ku ca muɔ̈th paan French, paan America. Ai cɔl America bɛ̈n yï French, yï Ukraine, yï Russian. Ai ke cɔl paan America. Mony Mundari. Mony Mundari piɔ̈u riak arëët, amuɔ̈m piny acï bɛ̈i kööl wäär. Ë kɔc Lake State akëc Mundari rec acï bï yuer. Yïn raan piɛth bɛ̈n mathiɔ̈k amuɔ̈m piny kë Lake State kën këdït ë cɔl Mundari. Wëndï ye guɔ lɔ ke dee pïu, thaindï akui, kër Mundari na cek en kɔc dek pïu, en kɔc röth cau jɔ bɛ̈n thïn. Mawur Nyin. Acɔl Mawur Nyin Mabil. Cɔl Mawur Nyin Mabil. Jal a bɛ̈n ku lɔŋ lɔr ë thiäŋ baŋ ciëëndï dï nyïïr. Mawur Nyin. Ai cɔl Mawur Nyin. Wek ca muɔ̈th ɣɔn tök këdï, këdï cɔl Magɔn Koor ku jɔl a këdï cɔl Majur Aguriar. Adaai tënë ya däŋ. Sami Bana, ca muɔ̈th, my brother. Këdï cɔl Mawur Nyin. Ca muɔ̈th, my brother Kɔŋɔr. Kai Peter an tɔ̈ wan yïn. Say hi to Makuën Atɔŋ na daai. Cɔl Mawur Nyin Mabil. Ai cɔl Mawur Nyin Mabil. Raan ë cɔl Diadït ku raan ë cɔl Mawur Nyin Mabil. Aŋoot ke muk röt. Aŋoot ke muk röt. Aŋoot ke muk röt, këdï cɔl Diadït kën Mawur Nyin Mabil. Ë cɔl Mawur Nyin Mabil. Ë cɔl Mawur Nyin Mabil. Kënë Diadït. Mawur Nyin Mabil, kënë Diadït. Mawur Nyin Mabil acie kuany käŋ kerou. Mawur Nyin Mabil kën Diadït. Ya jama, madam Rod. Ya jama, ikan ke karabaya. Ikan ke karabaya, ya jama. Na farin fursa. Na farin da jibu na man fursa. Fursa bita na farin. Ha? Girlfriend alɔ ke yuk wɛ̈ɛ̈n tënë kuëë ŋö ye kën piŋ na ca thiëk ama jie piac bɛ̈n paan ë Uganda. Girlfriend alɔ ke lui ɛn thumbuɔ. Akuɔc cï piŋ na ca thiëk ama ye ŋö kɔɔr bï juiir yic man thiɔ̈k. Yen wek lɔ ke tïŋ ë loi ka cï rɔt ke kura. Ana de referee bita gadim kali kutu fi midan. Kali referee gadim de kali kutu fi midan. Kalam de ka bita de karabu fi midan hinak. Ana de referee bita jaman bita. Kuca tu. Kali jal ba kutu fi midan ya. Ë raan ca kuany tök. Awan ke. Kɔc cɔl midan itan. Acie youth completely. Kɔc amum röt, ku jɔl a Diadït akën thuɔny. Të le Diadït të le kual röt, ka nyiɛɛc ke youth. Cakë Diadït cɔk akɔ̈k bï bär puɔ̈l. Eŋö Diadït dhuk ku Diadït kënë tiam? Kan acie youth. Acie youth. Aŋot ke mum röt. Të cï Diadït cï la liu ku youth acï nyaai saba acie youth ëkënë. Kërac nhiaar acie youth kënë ŋadë raan ë tök acï kuany. Diadït ë jël ajäl. Diadït ë la jäl ke Mawur Nyin Mabil. Kalam ana dala gul ya wok. Be tija ten, tija bita Jonglei ku jɔl la tija bita Bahr el Ghazal. Ga common disease. Na nɔŋ English kɔɔr ka cie dhaman English kënë dhaman thoŋ Jiëŋ. Dhaman English ala ba la yök piny de kɔ̈u kuc lɔŋ madul kuc lɔŋ. Na kɔɔr English, ka ba jal a yök tëde. Ka cï acie looi cï käk këde cɔl Kijana Ali. An ë cɔl high school graduate, Makuën Atɔŋ. The high school graduate. Nɔŋ nyan thiin lɔ ke UN ëna kuɔi kui na ca thiik. Ai tɔ̈ Uganda kuan ë lɔk thiik wäär an ë lɔk luɔi. Rin dhia cɔl amom piny, girlfriend, my wife is home already. Someone to tell her that Makuën Atɔŋ is already married. Wï raan ë be ben Mathiɔ̈ɔ̈k. Kë thiin teer kɔc Mathiɔ̈ɔ̈k. Kë thiin teer kɔc ke Mathiɔ̈ɔ̈k, ye raan käŋ ke rou kuany piny, käŋ ke diäk kuany piny. Go wɛ̈t ku go lueel cï raan yuir, ku kɔc aa muk röt, acie cɔl yuir kënë. Akën raan yuir. Ai. Kan cä lëp acï ŋö, rap ka man. Ai. Cä lëp kan ma cï ŋö, rap man. Ya jamana. Acï Mundari na cï gany nyin raan ku cï dhuk ciëën ke yuir acï yuër. Ai. Diŋ thiin cɔl diŋ, yuir Mathiɔ̈ɔ̈k cï raan të käŋ ke rou kuany käŋ ke diäk, go luel aye nɔŋ ke ye cɔl cï raan yuir. Yï raan ku cä raan guɔ̈r nhial piny ku we muk röt jɔt ke röt acie cɔl yuir kënë. Ai cɔl can akuany tök ku ba yöŋ kan muk anhial tök ke ɣɔn en we ke piŋ ke nɔŋ din ye ciɛɛtë. An aduk anhial adë bun nim thöŋ ku ba jɔt. Anyɛk yen din. Hey, ya, Nur, Nur. Kele Nur bitakum de kele jamaa. Na de gure ba gaban ma Jonglei, kele mun jara. Ya jamana. Akarar bitakum ya wade. Le kan zol jada. Bes yat, utinir kuba. Sib zol, asabu zol jada. Ai, këdï cɔl Pur Cula Water live. Ma ya sabu. Makur Peter Ronca muɔ̈th, my brother. Diŋ thiin col lɔn tɔ̈ wan yïn. Ya wo kuat a. Kalam zede mafi. Akalam bita sana jadid. Kalam zede mafi. Style, style, anyeke, style yiŋa. Kɔc Mundari ayïk lueel style Mathiɔ̈ɔ̈k cï rɔt looi ë puɔl wäär 2021. Style en kɔc guɔ̈r nhiɔl piny ku kär kɔc ë wan 2021. Na raan bï bɛ bɛ̈i ë nïn kë, ke ka buk tïŋ ye ŋa bï bɛ bɛ̈i. Bukra lo gulum ta ngu waja, bukra man bi bada ma jol de. Man bi sere ma jol de. Tubu ta kuna kɔc de. Kali cura de, kali ruac de. Kalo ta kun jol tane. Ya jana dara ku ya wade. Ya mari. Aja de. Katibu de lon, de lon. Ma bi jol de daw. Jɔŋ Awan, ca muɔ̈th, my brother, until live, këdï cɔl New Side. Wɔ New Side, kul wäär anɔŋ muɔny Mundari riric, raan thiekic. Aka na jär en nhial ke yen ku kul bïn nyaŋ. Acï wën lëk thet acï bï nɔ̈k piny. Go Mundari go la ben aŋot cï mɛnh nyande. Ë Mathiɔ̈ɔ̈k yï raan ë piɛc bɛ̈n. Raan ë tun nhial ku jɔt röt. Ku ŋot ke tɔ̈ raan Lake State, ku ŋot ke muk raan. Ku akën jäl. Na lɔ raan Lake State wun cïn ke röt jat, lɔ raan Lake State bï la ciër ke lɔ lɔ̈ŋ ëlë. Go kɔc ken go ke lɔ luɔi kam akɔn, go luel ke yïn cï ber dhuk. Go luel cï ŋö? Go luel yïn cï dhuk. Go luel yï ŋö? Go luel yïn cï dhuk, my brother. Luel muɔny Mundari ka ca tun nhial. Adë ka jɔ yï la thöl. Ama ye ŋö cä nyic? Ee yïn adë ka cieŋ Bob Marley ka. Talata nafar, arba nafar ikun fi protocol. Lakin ma fi zol bikun min Kɔc Bob Marley, ye ke yïn adë? Protocol. Tene ya beji kalam, bikun kalam farik. Diɛɛr ala ku gɔl kënë, gɔl kënë. Ma fi midan, kalam de ma beji. Ita ma fi protocol, aku kina. Le bï kë ca lueel ye ŋa style aliu thïn. Ana kulu. Mara tikin na. Kalam bita mashi le nas bita Mundarin. Abï bɛ̈n Uganda pɛɛi nïn 16, pɛɛi 5, 2016 live, Arizona JJ Show. Aye cɔl 16 Mayo, buk looi paan Kampala, Uganda. Akuɔc ye cɔl ŋot të ben ë looi thïn, can an kën kɔn nïn Kampala. Awel maraba lɔ looi ya. Në bɔ̈ kɛn cïth on direct paan Kenya. Aba bï wëi tënë. Ai luel Ajɔk style ë puɔl thɛɛr aliu, wat Ajɔk aye luel ɛn style ɣɔn ë by mistake. Ë pan Bor. Go ka ke kuɔn yak luel Jɔk style aliu. Ku kööl kënë acïn aliam tɔ̈. Aliau bɛ̈n tɔ̈ tï. Athic Aliau man thiɔ̈k luel këdï cɔl Awal Nyajuɔŋ. Ka luel ke cuɛr piny wën mia door. Acï Mundari acï bɛ door. Cï bɛ door Mundari. Cï luel kë wäär ca looi acie kë thök. Ca nyɔk. Aluel dɔ dɔŋ ŋɔɔk, aluel dɔ lupiɛt. Ë ke lɛɛr röt kënë. Aluel pen abiru, ka luel aywa, I love you. Ye cɔl Mundari. Ye raan daai tïŋ pan Liverpool, kura Liverpool ë tök 2-0. Isim tɔ̈u munu? Isim tɔ̈u munu? Isim tɔ̈u? Isim tɔ̈u? Lokule Tuŋ Mabil. Lokule Tuŋ Mabil. Lokule Tuŋ Mabil. Aywa. Zol ta Terekeka County. Tuŋ Mabil, le thɔn Mundari. Tuŋ Mabil. Tuŋ Mabil. Mundari na ke ja dui ni me ke yura ni che na nunum ko la ka be du thin mia go ja gam. Tuŋ Mabil. Lokule Tuŋ Mabil. Wadiɛ̈r bï na tïŋ telpun ke la, ke la ke jiɛɛr cök nhial. Ajɔl Lokule Tuŋ Mabil. Thiaŋ leŋ paan Mundari. Ele, ele. Ajɔl Lokule Tuŋ Mabil. Lokuja Cɔt atɔ̈, Lokuja Cɔt ka. Lokuja Cɔt. Lokuja Cɔt atɔ̈ thïn tënë. Lokuja Cɔt. Thɔn Mundari. Lokuja Cɔt. Ë cuɛr piny yïr. Tuŋ Mabil. Tuŋ Mabil. Tuŋ Mabil adeŋ ë pan Real Madrid, wek kɔc daai ë pan Real Madrid. Pan Real Madrid acie pan niɔp, acie raan niɔp. Raan alɔ piny man thiɔ̈k. Lokule Tuŋ Mabil. Ë cɔl Lokule Tuŋ Mabil. Ane bɔ̈ telefon nyin ni wek ake kar ba wo kuany ba cier ka looi kë thïn der koor. Ku na lɛ ba jäl ɛn bï jäl ama bï lë ma kun atɔŋ yöŋ yï rɛɛrɛ. An ë nin ke president ka yï lɔŋ nyin. An ke president man thiɔ̈k ba wa ca daai. Lokule Tuŋ Mabil. Raan nɔŋ ka nyiɛɛi piɔ̈u riääk. Thɔn Mundari. Ayï Lokuja Cɔt aye luel na gaat ka bac ka ca nyɔk man thiɔ̈k. Lokuja Cɔt ŋa nya nyuɔ̈th wek ŋaat ye leŋ ke thiäŋ. Tuŋ Mabil. Alo, sai nɛŋ dï. Lokule Tuŋ Mabil kënë raan ë wɛ̈t kë, ku jal a thiëc raan Lake State. Ai, këdït ë cɔl abï raan cuɛi kɔɔr ba daai piɛth tɛ̈n, karac abï looi tɛ̈n. Pan Mundari ëbɛ̈n bɛ̈n. Ë cɔl ŋa, ë cɔl ŋa wëni? Madiŋ Morawil. Ë cɔl Madiŋ Morawil. Madiŋ Morawil. Madiŋ Morawil, kɔc daai pan Facebook. The country that everyone fear, pan Facebook. Wazar warakat barakat fi Facebook. Tuŋ Mabil, kënë këdï cɔl Moracɔt. Madiŋ Awan kënë. Madiŋ kënë këdï cɔl Tuŋ Moracɔt. Jak daai. Wek kɔc daai, jak daai. My camera is very stable. Aja daai këdï cɔl Madiŋ Morawal kënë. Tuŋ Mabil. Tuŋ Mabil këdï cɔl Madiŋ Morawal. Tuŋ Mabil. Kënë Madiŋ. Tuŋ Mabil. Tuŋ Mabil akɔɔr bï lɔ Wau, kɔɔr bï ɣam tïc. Ɣam aye kɔɔr bï tïc ye cï ya ɣam Slay King, ɣam aye ɣam Slay Queen. Aye la ɣam cï ya ɣam nyïïr paan Lake State. Ɣam aye la ɣam paan nyïïr ke këdït ë cɔl Yɔrwöl. Tuŋ Mabil, ë bɛ̈n ke ɣam ke kɔn tïc. Madiŋ Mɔrawɛn kën këdït ë cɔl Tuŋ Mabil. Tuŋ Mabil kën këdït ë cɔl Madiŋ Mɔrawɛn. Tuŋ Mabil. Tuŋ Mabil abɔ̈ ke cï kueŋ. Aber ɣam aber kɔc yic. Akɔɔr ɣam yic. Akɔɔr ɣam gɔt yic. Akɔɔr ɣam gɔt yic Tuŋ Bil. Tuŋ Bil akɔɔr ɣam lom. Kɔɔr bï tïc ye ɣam Slay Queen ama ɣam Slay King. Around Facebook, around the corner, there is something coming. Yes, sir. Pesa Mingi, ca muɔ̈th këdït ë cɔl Pesa Mingi. Very clear ëntö wan week. Kɔc daai Facebook paan ë cɔl Facebook country within the country. Country within the internet. Tuŋ Mabil, ë wun thiin ë kɔɔr bï tïc ɣam. Ɣam akɔɔr bï tïc ye ɣam nɔŋ ë raan ama ye ɣam na bac. Ɣam ë raan mara ke la tërou cï man ë ɣam arëu. Raan nɔŋ ka cï kueer ë wun kueer. Nɔm par. Ni ka tï nɔm par acï Tuŋ Mabil acï jɔu. Rim ke cak ku jël raan rim ke ciɛk anyaar anɔŋ different wek kɔc daai Facebook. Ke cɔl rim cak ku rim ke ciɛk anyaar. Aye cɔl ë le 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 Tuŋ Mabil. Ë le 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 thɔn Mundari. Wazar warakat fi new Facebook. Tɔŋ këdï cɔl Makun Apɛc, Aguero, ca muɔ̈th, Aguero JB Biur. Ca muɔ̈th paan ke cɔl New Side. Wan thiak wan barak paan jiëc. Kɔn ŋulu kɔ̈k wa lueel në ɛn ka lu yïn mac. Ɛn atɔŋ ba liap ë kul paan Facebook. Ku pur cul atɔŋ. Kalam bita lela de Madiŋ Mɔrawɛn. Aluel raan ë nɔm ŋuɔ̈t, ë nɔm par. Raan ë nɔm par. Tuŋ Mabil, Tuŋ Mabil raan por nɔm. Raan ë nɔm par. Zolde, zolde, acï riɔ̈c. Acï riɔ̈c, yï luel acï riɔ̈c. Eh? Ëla dhuk, ëla dhuk. Tuŋ Mabil, ëla dhuk, wëndï, raan cï riɔ̈c ama ciënë. Acï riɔ̈c, Tuŋ Mabil ëla dhuk. Wëndï ëla luel aka ŋoot ë nɔm. Oh, acï bɛ dhuk, acï bɛ dhuk again. Mo rijak tani. Tuŋ Mabil sib zolde kalas. Kalas Tuŋ Mabil. Ya luel rim ke cak, ɛn rim ke ciɛk anyaar awäc. Fi zol ba shorob leben. Fi leben ta bagat. Indu waja de. Ita aruf Lokule. Lokule fi ana baruf. Lokule Mabil. Lokule Mabil. Ai, Lokule Tuŋ Mabil. Lokule Tuŋ Mabil. Jina de ana yau kalto. Ita yau kalto? Ana yau kalto. Kwes. Ai. Asa de munu der jibu asa? De kan jaman ana yau fi Ayang. Yau kaman de jai fi Ayang. Ai, yala asa de munu jibu ita ine, alela? Alela ana yau der shuf na Greater Bahr el Ghazal kede. Asan ana der ayin umon. Ita der ayin umon. Anas ma gal umon gi gobudu kwata shadid. Ai. Yau ana jai ana jibu na Lokule. Lakin ita na munu gad ayin umon gi gobudu kwata shadid. Asa nas al gi gobudu kwata shadid, asa nas de kulu gafu ku safar gwam gwam malo. Ai. Ai. Ita der wodi lomon 5 minute. Wallahi kan nas de ma bi gobudu, azol al ma indu guwa yau barufu. Alzol ma shorobu leben. Alzol al yakulu asida, ai, bi jadau. Zol al yashrabu leben, asa bi jadau. Ai. Kwes. Kwes. Malu. Malu. Malu, malu ya moy. Ana ma zol. Ana ma zol ta nas del. Ana ma zol ta nas del. Shuru, shuru. Ana zol barau bas. La, lakin malu na je kam la jen ma. Ita ma ana de. Shuru, shuru. Moy Mundari piöör ya wërkë. Aluel yen kɔc guɔ dɔm, yen kɔc dɔm. Moy Mundari aman, yen kɔc guɔ dɔm, apiöör ya arëët. Zol dak de awok, zol awok. Zol dak de awok, zol dak awok. E pan Chelsea piöör ya arëët, pɛn ke Chelsea akuc ka këde le Mundari na ɣɛɛc Chelsea adë. Akɔp lɔ ke le Mundari Chelsea aɣɛɛc. Akuc Mundari adë, Chelsea aɣɛɛc wei. E piöör ya. Raan ë wum guɔ, ku ŋänë guɔ kën wum kuiir arëët, ku be wum bɛ lɔ kuiir tueŋ nïdï, go bɛ dhuk nɔm. Wär Mundari na piɔ̈ɔ̈th ja riɛk arëët, alɔ yuiir ŋu yen kɔc yuiir 2 minute, 1 minute. Ye yuiir wok kënë. Ɛrɔ ween aluel kë nɔŋ kɔc pur cula, abï ja nyiëëŋ a pur cula. Akɔɔr bï abɛ lɔ nɔ̈k kamera cök. Russian FC, Guy Peter. Chelsea acɔl Russian FC. Ai, acï ber acɔl Chelsea, abï acɔl Russian FC, ca ler ke ila den. Nyaŋ Aluel Akuei. Nyaŋ Aluel Akuei tɔ̈ wei ba. Wa Mundari wala kuɛl alɛ dɔl piɔ̈ɔ̈th dɔ̈ dɔŋ ŋɔn, Aluel nhiɛ dɔ̈ dɔŋ ŋɔ ca maŋ nyin. Yan Aluel dɔ̈ dɔŋ ŋɔ, Aluel amor bir. Dhilde. Ake lat. Raan cï Mundari ja bï bï ku cï raan yuit, ke telepun athiëk. Ee yïn Nhialic. Akuɛn Atim. Mɛnhë, dhu aya gɔ̈k. Isim tɔ̈ munu? Ajak Boton. Ajak Boton. Boton, ai. Eh? Da Ajak Boton. Ajak Boton. Da Ajak Boton. Ajak Boton. Lakin kɔc ke mɔk thïn man thiɔ̈k wërkë abɔ̈ ke cï kueth wuti. Makur, Makur acie laar wek. Ayï wërkë lueel wɔ cï ruth man ë cak wërkë akï ruth ë cam manë. Ŋek ke lueel kë. Kɔc Lake State alɔ tëde yuïr bɛ̈n nhial. Alɔ tëde yuïr bɛ̈n nhial Gol Yär. Kek nhial yak tïŋ yuïr nhial bun akɔk kën puluk paya. Pan Mundari akën lɛ̈k kek lueel a Chelsea aɣɛc wei. Abɛ̈n ke ye blue bɛ̈n. Kuckë. Ajak Boton. Agɔk acï duɔ̈ɔ̈r ë thar. Cï mɛn thïr piɔ̈u. Ajak Boton. Ajak Boton. Adɛ̈ŋ raan akën arac awa. Acie rɛɛc awën ë guɔ̈u. Rɛɛc ë yuïr. Ajak Boton. Ëmɛn ɣɔ̈k ëbɛ̈n ke kat cï këdï cɔl Mabol Jɔŋ Buɔɔr. Raan wïc cï raan wiɛt ke telepun athiëk. So kɔɔr ba lɔ̈ŋ mit raan wiɛt. Akuɔl Deŋ ye kënë däk yï bɛ thiëc English. Where are you doing? Where are you doing? Akuɔl Deŋ ye English nyɔ̈ däk kënë. Jack Button. Nath kamera, luel mɛnh mɔny Mundari, luel cuɔr ke ruciën. Batol. Ee cɔl Ajak Batol. Ku jɔl a 99. Ee 99. The one, the one. 99 kën Ajak Button. Ee nine yo. 99 kën Ajak Button. 99 kën Ajak Button. 99. 99 mɛnh kɔc dɔm kop kop. 99. Kënë Button. Mɛnh ë yök ɛn mɛnh rac ëkööl, mɛnh cï dhuk ciëën. Amoc, ala ke moc ciëën, ala ke moc rou. Diäk. Käŋ ke diäk bɛth gol luel ka ca nɔ̈k 99. 99 kën Ajak Button. 9 ku 9 akuɔ̈c bï ya 100 100 ɛn. Bill ɛn tɔ̈ wän, këdït ë cɔl Simple Ker tɔ̈. 99. 99 abï raan ë dhil juëc raan arac. Jack Button. Yï mɛnh Mundari. 99 kënë a Jack Button. Mɔc Mundari cɔl a Jack Button. Kënë 99. Mïth akër raan dɔm wä. Akɔp yï mɔc Mundari akɔp thɔ̈r. Akɔp thɔ̈r. Akɔp thɔ̈r. Button kënë 99. 9 ku 9. Acï lo. Ë Button acï lo. Ë Button lo. Ë Button acï lo. Acï jɔr. Acï Button jɔr. Ee. A Jack Button. Aŋuɔ̈t ke dhuk thïn. Cuɔr rɔt akam. Akam cuɔr rɔt. Cak ya thök. Mɛnh Mundari athuɔ̈u kɔ̈u. Mɛnh Mundari athuɔ̈u kɔ̈u. Acï la yen. Akɔp bï kul nɔ. Akɔp bï kul nɔ. Cuɔr acien, cuɔr acien. Acï puɔl. Acï puɔl. Acï puɔl. Acï puɔl. 99. Mɔc Mundari duɔ̈n nɔ. Button. 99. 99. 99 ŋa de jɔ thil ë dak arëk acïn thïn. Wën ë wut acï dɔ̈ɔ̈r, wën cï dɔ̈ɔ̈r. 99 ë wut dɔ̈ɔ̈r. Ŋɔŋ a telefon wukë. Ya jama, ya jama, ya jama. 99 ë wut dɔ̈ɔ̈r. Ya jama. 99 ë wut acï dɔ̈ɔ̈r. Ë wut acï dɔ̈ɔ̈r. Ë wut dɔ̈ɔ̈r. Ë wut dɔ̈ɔ̈r. 99 ë wut dɔ̈ɔ̈r. Luel du rap au 99, mɛnh yï tïŋ de mɛnh. Bï jal 100. Bï gör Juba. Bï gör Juba, bï jal 100. Bï cïr kat thaade. Abï looi, na ye thabak, kɔc cïr kat cɔk a. Ano, abï ja yök pen dhetem. Abï yök pen dhetem. Ai cɔl 99, lɔ ka gur tök abac paan Mundari. Ku agɔl tök ya däŋ paan këdï cɔl Jonglei State. Ku bï ya 100. Wɔ kɔn yöŋ wɔ dhiu ma yɛn miŋ, ku jël a kɔc kuɔn cï nyin jäl paan Bor. Ku abu tïŋ pen dhetem. Amer nyan wën Sultan ni ja muɔth tïŋ wën Amalek. Awo kɔc Barkazal. Ajama yen lɛ̈k week. Mɔc Mundari anyic alok. Anyic alok ke kul ke thiëëk. Kul 99 acie pur cula. Kul 99 acie pur cula, ë kul cï cuɛr piny. Kul 99 acie pur cula yï raan daai, ë kul cï cuɛr piny. Ayï jɔt aba lɛɛr aba la dhuɔ̈k. Ë 99. Drou alui celebrate can ë cï 99 ë cï nɔ̈k. Cɔl tuŋ apil. Mundari kɔc yï ke lony dï. Aa kɔc thuŋ kën kërɛk yï. Missile ke yï Russian kën këdï ye cɔl Ukraine. Ë 99 ë lui defeat Yirol ɣɔn Macolo. Ɣɔn cïn Macolo ë juiir. Ë ye ŋot ke 99 ë la den. So kɔr bï ja 100. Gɔl ë man thiɔ̈kë. Pal ke pen dhetem kën pen dhorou. Ye la pen 5. Ai. Ai luel Puluk Payam aliu. Puluk Payam aliu. Lakin abï Lake State abï thany. Wɛ̈t ke Yirol atɔ̈. Nɔm lääu atɔ̈ yadë. Lɔ kuc acuɛt atɔ̈. Mïthku ya lɔ ka lɔ ka mac ayï kɔn tök ku jɔ raan luɔny bï. Mïthku ya lɔ ka mac ayï kɔn tök ku jɔ raan luɔny bï. Telefon aca be thiëëk can anɔŋ ke cɔl pur cï la cï lɔ na thiëëk yen ëdɛn ka luɔi block. Wa luel yen. Ŋɔŋ Sam ca muɔ̈th, my brother, ku jɔl a këdï ye cɔl James Garaŋ. 99 ë cuɛr piny. De munu? Monday. Ha? Monday. Joŋa. Joŋa Lukulaŋ. Isim to Monday. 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 Agunyaŋ. Monday Agunyaŋ. Aywa. Cɔl Monday Agunyaŋ. Aywa. Monday Agunyaŋ. Mundari abaai lɔ yɔt ë ja tiɛŋ ke ye blue ben. Blue apan ë Chelsea. Ku akuc kën akɔɔr bï Russian kɔɔr kë bï Chelsea ɣaac wei. Monday Agunyaŋ. Monday Agunyaŋ. Monday Agunyaŋ. Amer nyan wël Sultan ne, a nickname kɔ̈k cï ke lɔk bɛ̈i kuarin cï cuɛr piny. Ee ke cɔl Pur Cula. Din Pur Cula ben wala live very soon. Rëdït ye cɔl MC Akodomaŋ, ye cɔl MC Makun Atɔŋ nyin wɔ. Monday Agunyaŋ. Jɔt rɔt dir. Thum. Dir rɔt. Amer nyan wën Sultan këdï ye cɔl Pur Cula, it is what it is. It is what it is. Monday Agunyaŋ. Daniel Thon, acie sign Mundari ya support. Sign ya mec. Acie sign ya support. Sign ya cïn lɔɔr piɛth tɔ̈ thïn. Atem guɔ luɔny bï do tuk ya. Sign Mundari man ku wɛlɛ dïdï. Ë thiaŋ pan Chelsea, bɛ̈n ku Chelsea ë team ɣɛɛc wei. Tɛ̈dë nɔŋ raan wek lëu bï wuc. Bï Chelsea bï ɣɔɔc can pan Africa ajuëc arëët. Monday Agunyaŋ. Monday Agunyaŋ. Mïth ka abï jai yuir mïth ka. Israel, Israel, bro. Akɔp adhu nyan cïn gak ba grammar dun la tïŋ acïn English cuk guel tënë. Acɔl lɔ kuc acɔt put in. Acɔl Monday. Cɔl Monday. Cɔl Mada Agunyaŋ, cɔl Akɔl Makir. Akɔl Makir. Mada Agunyaŋ. Kën Monday. Akɔl Makir. Ee, cɔl Kanini akɔr ba ja thiëc yöŋ looi tɛ̈n. Ayaŋ abï a 00. Ayaŋ abï a 00 bɛ̈n. Ayaŋ abï a 00. Ana marok, amuluk ke ba yaŋ de. Ayaŋ bɛ̈n abï a Ma Mundari alur thïn. Liverpool pan Lake State. Muɔ̈m Mundari yuic. Muɔ̈m Mundari acï yuic. William Malek, ila yen bï lɔ piny däŋ, na ye tïŋ, was live today. Raan luel en cie live, Makuën Atɔŋ cï nhiaar, ka lëu ba ɣaar dhëlde. Acɔl Koko Makir. Muɔ̈m Mundari cɔl lɔ ye thar të wën go jäl nɔ. Koko Makir. Acɔl Koko Makir. Koko Makir. Nuba Mayom, cä muɔ̈th my brother Junior de. Acɔl Koko Makir. Koko Makir. Acuɛr piny nene. Cɔl Koko Makir Mathiok cï raan biɛɛr wei. Ŋɔŋ Sam, cä muɔ̈th my brother Antipac. Antipac, cä muɔ̈th. Israel. Cɔl Pesa, iko Pesa Mingi acath dhili. Luɛnh er Jöŋ Yual, cä muɔ̈th my brother. Kë ye cɔl Anyiɛth. Anyiɛth Maluŋ JR, kë ye cɔl Nhoming. Acath ya dek ala pan, kë ye cɔl Nimule. Koko Makir, kul arac. Amundari na cï ke biɛt thok. Kur Majaŋ, cä muɔ̈th pan Cairo, wo cä ke muɔ̈th pan Cairo. Pan cɔl Egypt, Cairo. Cä ke muɔ̈th wer kuɔn rɛ̈ɛ̈r thain Giza. Thain. Amer nyan wën Sultan akɔɔr bï lɛ̈k en Apur Cula, meaning dɛ bï lɛ̈k yïn amääth. Ku Pur Cula new song of 2022. Ku thök arakat u barakat fi shirkat. Wër Mundari na piɔ̈ɔ̈r yak Angel Beker thain Mundari. Ayim Don. Bill Clinton Kur, watching from Ukraine. Ye cɔl Mawun Col. Ay cɔl Mawun Col. Mawun Col Clay. Daai pan Nakuru, ku bï naŋ show pan Nakuru. Rin ë cɔl Baidit, ke ye cɔl Pathuitha ë Bor pan Nakuru. Ë 1-0, 1-0, William. 1-0, kɔc gɛ̈k du na kɔc, kë cï rɔc ke dhïc akɔc. Ë 1-0 man thiɔ̈kë, Lake State 1, Mundari 0. Ë yen apiɛth Gai Peter. Ɛn raan bɛ̈n ŋa muɔ̈th raandiɛ. You say hi to Makuën Atɔŋ, I greet you. Thok wel. O dhöl ke bï rɔt kɔ̈u bï thök. Ma wur jeya. Ë cɔl Salala. Mundari acï lɔr, lɔr ë kɔn ya bɔ̈ yic, ye kɔn jal kɔn ya door. Lokuc acɔr atɔ̈. Lokuc acɔr atɔ̈. Ai pɛn ke Chelsea. Ai pɛn ke Chelsea bɛ̈n. Ka, ka, ka. De munu de, de munu, de munu, de munu. Biör, Biör, Biör Malual. Biör Malual. Biör Malual. Wën nyan Buɔɔr. Ke pɛn ke Chelsea kakë. Biöör Malual. Biöör Malual. Biöör Malual. Cɔl Biöör Malual. Wën nyan Buɔɔr. Lel, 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 thɔn Mundari. Ë cɔl Biöör Malual. Raan akën abɛ̈ɛ̈r awa. Acuk a Malual ë jek. King David Nhial Gai aluel dai paan ke ye cɔl Ukraine. Yalak de ye cɔl Mawun cɔl Kelei. Ay cɔl Bajin Dɔk. Ayuin Nyɔŋ Ajaŋ Mac. Ca muɔ̈th dai thïn baba. Lɔ kuc a cɔl tɔ̈ ke ye cɔl Biöör Malual. Biöör Malual. Biöör Malual. Raan cï raan bï nɔ̈ɔ̈r ka. Ë kamera ë däk. Biöör Malual. Ë raan akën adït awa. Biöör Malual. Ë Biöör Malual këdë. Raan cï tim athiök raan ë cɔl Koko. Ë cɔl Koko Makir. Ë thain ë Lake State. Mawun cɔl Kelei. Mawun cɔl Kelei ye lɔ paan ë Nakuru bï la ket. Ë ke ye dï ë cɔl Ahɛc Bor album. Ë cï lɔ ke ye pur cula. Tök wël. Macar Mayɔm, ca muɔ̈th, my brother. Pan col Akec ca muɔ̈th. Raan yɔŋ ke wɔi kënë ke ye cɔl Dhum Pakëër. Dhum Pakëër ke wɔi kë. Dhum Pakëër ca muɔ̈th. Këdït ye cɔl Mabiöör, cɔl Biöör. Jay Brown ca muɔ̈th, my brother, one of the best artists. Ë macie. Acɔl Akoŋ Makir, yen raan ye. Raan diäk bï dhil dhunɔm. Abï dhunɔm ë thou, abï dhunɔm. Acï dhunɔm ë. Aŋuan ya kɔc Lake State. Acï dhunɔm. Cï jɔ yen wëndë. Ye ŋa kënë ye ŋa? Ye ŋa, ye ŋa kënë? Deŋ Deŋ. Deŋ Deŋ Tuɛnydït. Cɔl Deŋ Deŋ. Kënë ye cɔl Biöör. Ë cɔl Deŋ Deŋ. Cɔl Deŋ Deŋ. Deŋ Deŋ aciëm ë muɔny Mundari cï kɔc Mundari bɛ̈ɛ̈i bï tënë. Le, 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 Biöör Deŋ. Këdï ye cɔl Biöör. Le, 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 thɔn Malual. Le, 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 thɔn Mundari. Le, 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 wën nyan Buɔɔr. Le, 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 wën nyan Jonglei State. Acɔl Biöör Malual. Wën nyan Nyicak. Wën nyan Nyicak. Wën nyan kënë Manai kën këdï ye cɔl Mac. Cɔl Soja Mac. Acɔl Biöör Malual, wën nyan Nyicak, Nyicak Abiɛi. Kën awan. Deŋ Deŋ abɔ̈, Deŋ Deŋ. Deŋ Deŋ. Deŋ Deŋ. Biöör apiɔ̈u riak. Jaman, jaman. Jaman, jaman. Ya jamaa. Shabab bita Legion yala le. Acɔl Biöör. Biöör Malual. Wën nyan Nyicak. Amiɔnɔ. Bayern Munich ë gɔn acï tääu wek kɔc ke Bayern Munich. Aywa. Atim Deŋ Maluel, yïn ca muɔ̈th, brother, këdï ye cɔl Makuën Atɔŋ nyin woŋ. Be man Manchester United fans since 1987. Acɔl Biöör Malual, kën këdï acɔl Deŋ Deŋ. Biöör Malual ë wun nyan Jonglei State. Ë wun nyan Bor. Ë wun nyan Kolnyaŋ Payam. Aiwa. Biöör nyan Nyicak ënë Deŋ Deŋ. Biöör nyan Nyicak. Akɔp raan dɔm cin. Biöör. Biöör, cï kuak kɔ̈u. O, lo, lo, lo. Oi! Adhor raan, adhor raan yeth. Adhor raan yeth. Ë Biöör. Biöör. Biöör wën nyan Nyicak. Na miɔɔr nɔ. Adhor raan yeth. Akɔp raan dhɔŋ yeth. Ë Deŋ Deŋ acï nɔ. Deŋ Deŋ acï thul kɔ̈u. Mundari la wau medanic. Wën nyan Nyicak. En ke riɛɛr nyin kënë Kolnyaŋ Payam. Wën nyan Nyicak gadi. Ë jal tuɔl kë ɣer thain. Ë tuɔl kë ɣer. Tuɔl kë ɣer bɛ̈n ënë. Mundari na cuɛr piny akër. Deŋ Deŋ acï nɔ, Deŋ Deŋ thul kɔ̈u ka cïn nyïïr thii ke bɛ̈n. Acï looi style Magɔn Kuɔt Agudiŋ. Kën ŋa? Salam taki. Ku jɔkï lueel Deŋ Deŋ mata kore. Salam taki. Deŋ Deŋ mata kore. Salam taki. Acä yï ke bɛ̈n ke yuith ke piny. Rɔk acä. Tal, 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 ya jek tali. Yau de acä, acä, ka yï ke jaŋ de acä. Rɔk awa muk thul wok, Deŋ Deŋ. Acä. De leben. A leben ka jɔl ke piɔ̈k ke piny. Mundari. Deŋ Deŋ, mata kore, salam taki. Le Biöör Deŋ, wën nyan Nyicak, salam taki. Cï thol ke wakër, thok wël. Cɔl Deŋ Deŋ kën Biöör. Deŋ Deŋ kën Biöör Deŋ. Ŋɛk kën wënde. Thok wël. Wën nyan Nyicak. Biöör dangerous. Ya jamaa, ya jamaa, ma fi jak. Kulu ma yom bi jak. Ya jamaa, ana der kulu letak. Hey, my brother. My brother Magong Many Bol, in ca muɔ̈th, my brother. Biöör, këdï cɔl Biöör. Cɔl Biöör wën nyan Nyicak, cɔl Biöör Malual. Apiɛth akër. Kënë wek tïŋ ë ɣer ë por. Ya jamaa, tija bita yurun. Ya jamaa. Ya jamaa. Gali jol bita Komira gali ma. Makur Kror. Makur Kror ke baby sign. Makur Kror ke baby sign Lake State. Sign Mundari. Kamira aluel ka cï bï ke lɔ kuc acɔt. Kamira fi ku lɔ kuc acɔt atɔ̈. Abaŋ Marial ku jɔl aŋa ku bïk bï ke wër ka bɔ̈. Mundari na kɔc bɛ̈r wën yï ke ja bɛ̈i bï. Isim bas, isim tɔ̈ munu? Isim tɔ̈ munu? Kamira Machar. Machar. Kamira Machar. Kamira Machar. Kamira Machar. زول بتاع كاميرا لسه ما جا. زول بتاع كاميرا. كاميرا لسه ما جا. كده راجع شوية. الأبرام لسه. أبرام لسه ما جا. كاميرا، كده راجع شوية. Kamira amuk ayaŋ dït, këdït Real Madrid. Amuk ayaŋ Real Madrid. Luel an dɔ̈k ɛn wɔ Real Madrid. Kamira Machar. Yen ku Real Madrid. Anɔŋ pan PSG dɔ̈ ɛn ka lëu ban tha looi. Majer Majuk, tall guys, ayek dhiëth, bro. Kɔc bɛ̈r ayek dhiëth. Ai, jama, na yerun. Umon bijibu sukar. Ita bijibu sukar kaman. Kamira ajol bita bukra. Luel raan kamira mi akol. Këdït ë cɔl Magor Ayak, aca muɔ̈th pan Rumbek. Tɔ̈ pan Rumbek, yïn ca muɔ̈th, my brother. The Ustaz Kabir. Piɔ̈ɔ̈c këdït ë cɔl Rumbek Secondary School. Magor Ayak. Makɔŋ Many Bol, yïn ca muɔ̈th, my brother. Ɣɔp dhil ja jäl can ke cɔl MBC athök ku dhaman amec, yen kɔc ɣööc MBC amec. 1-1. 0-1. 0-1-1, yïn raan piɛc daai man thiɔ̈kë. Daniel Nhial Mac, yïn ca muɔ̈th, my big brother. Albino Nun. Abaŋ Marial, abaŋ nɔm lual tɔ̈u, ku jɔl akdiɛl cɔl, ku ja cɔl. Ai cɔl Mamuth. Domini Tajo. Araan cek bɛ la bɛ̈ɛ̈i ke Mundari, raan cek akër. Ya jamaa, ya jamaa, ya jamaa, jol de Sultan, de wala sukar, wala de wala mbare, jibu be kwata. Ol sukar, wala mbare, itum to taun kokoro. Ja wala de wala mbare, jara ba mbare, yala, jibel ta. Leŋ Kile, yïn ca muɔ̈th, my brother. Jol de wala sukar. Lisa ma barufu ma bana. Alela bijaru ko fi medan nini. De jol wala du jadid. Fi terkaga ena, itum taun kokoro. Jol de waga bijaru bita nyaŋ. Tajiro de ma midan. Tajiro de ma midan. Ya jamaa, nas biga ketir fi midan. Nas biga ketir fi midan. Nas ketir fi midan. Le, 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 kokoro. Cɔl kokoro. Le, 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 taun kokoro. Taun kokoro. Le, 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 kokoro. Taun kokoro. No. Taŋun Kokor. Rɛŋki Makol Deŋ ca muɔ̈th, my brother. Taŋun Kokor. Ana bamulu kef, nas biga ketir fi midan de. Ana bi gabulu makarafon wala ana bamulu shunu? Nas de biga ketir fi midan. Ana da Taŋun. Taŋun Kokor. Ana Maker. Intum bi gabulu bara. Ana da Taŋun. Taŋun. Meda to Kokor. Yor wek en cuk. Yor wek en cuk. Taŋun. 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 Le, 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 thon Mundari. Jaman, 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 jaman. Le, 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 Kokoro. Gam na nyela nga chan. Kokoro, Taŋun. Taŋun. Le, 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 thon Mundari. Ja raba gibel saba, yau ja jibu fi shura. Taban ita aruf, Mundari de gi weledu, guam, yala bi wodi, yani bi wodi nade. Bi wodi lebe na le. Ajan kede bata shukr. Le, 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 Kokoro. Kinaga. Kinaga mere. Le, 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 Haki ya Mungu. Le, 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 Kokoro. Haki ya Mungu. Le, le, Kokoro. Le, le, Kokoro. Le, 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 Kokoro. Le, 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 Kokoro. Le, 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 Kokoro. Aywa. Mundari acï yuër. Ya 2-1. Cɔl Makur Penkila. Cɔl Makur Penkila. Ku kɔc daai ɛn ë bɔ̈ nhial ke kënë bä bï yöök. New side. Ca bï lueel në cï la nyuɔ̈ɔ̈c ka nɔŋ kɔ̈k bï röt mar thïn. Cï lɔ ila dɛn däŋ. Dhëldë. So zaman dië thök. Ë 2-1. Wɛ̈t ke boda boda acä ke gär warɛgɛ wäär. Ku bɛ lɔ ber ke piny piŋ. Abï rial ke baby. Arac bï kan kuc a cɔɔr. Arac bï kan kual ade bï ka bɛ medan. Bï kuc a bɛ rial. Lɔ kuc a bɛ rial. Lɔ kuc a bɛ rial. Lɔ kuc a bɛ rial. Thon Mundari. Lɔ kuc a bɛ rial. Piɔ̈u riääk akë. Lɔ kuc a bɛ rial. Ku kɔc daai MBC abï dhil thök. MBC abï dhil thök. Ku bä dhil aar. Ama dha le tïŋ la dimalë ka bä aar. Aca bɛ lui athol ka bä bɛ tiɛŋ thïn, ka bä tiɛŋ wek. Zaman, zaman ya jamaa. Le, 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 Beria. Jaman ya jama. Intu niga ketir fi midan. Intu niga der karabu Ayaŋ alela malo. Malo alela ya. Tur Majöŋ Ajaŋ ba looi amääth, acïn ŋa lɔ wɔp le ka MBs aba ke yuɔ̈u ëlä dït ku ba tuɔ̈i MBs të der koor ku ba thöl kënë. Can kë cï raan gɔl aye thöl wek kɔc daai Facebook. Na tïŋ ɛn jël amääth le ka bï yuɔ̈u ëlä ku ba yen kë të der koor. Ku ba MBs ba ke lot, and then ku ba dhuk. Only 1 minute aba. Ba ŋoot ala dhuk pec kɔ̈u. Bur bï luöi entertain. Ë cɔl Noble Arem. Noble Arem aca muɔ̈th. The CEO of Darling Wisdom. Former KCB chairman. Ku jɔl a këdït. Ë cɔl Agut Aluɛl. Ya jama, lo fi ganun bita ina. Inta jaribu. Nizam bita barlaman. Inta jaribu ya kwanza niweke Credo kwa simu. Alafu nirudi. Pata de be karabo. Aya na baru, kalam de. Shukran ya Chol Mathiang, Chol Mathiang adɔŋ wan wek. Nizam fi barlaman. Kënë ba bï kaŋ piny ne, ba bï kaŋ piny ye kɛn piŋ. Yes, breaking news ya Bill Clinton Kur. Breaking news. Ya jama, ana zol bita security kaman. Ana security bita sura. Mabol Nyaŋ has defeat Malat Deng. Pan ë cɔl Goliath. Goliath Aŋuat. Nas bi gum fi karasi bito, bi ra amulu siyasa fi midan. Zol bi jili tija, bi ra amulu siyasa. Mundari bi ra amulu siyasa hinak. Has defeat Malat Deng, Mabol Nyaŋ. Malat Deng acï looi defeat pan këde cɔl Goliath Aŋuat. Bukra saba, ana bi dobu ta Mabor. Ana bi ayinu tura de bi amulu be tariga de ma kwes. Ai, bi sibu, ana tura de ma bi amulu be siyasa ya jama. Lake State anɔŋ 2 ku Mundari anɔŋ 1. Bado nakumbuka Kiswahili. Acak ben Kenyi. Ë cɔl Kenyi. Ë Kenyi. Aguriar. Ku jɔl a Bacäŋ Rupur. Kenyi Aguriar. Aye kaŋ dɔm yeth. Awär yeth dhil pam. Wala wär yeth dhil. Ku kaar akuar. Ë lëndë kënë. Kaar akuar ke. Aye rial nɔm. Ë Bacäŋ Rupur. Ë Bacäŋ Rupur ku jɔl a Kenyi Aguriar. Jɔl a Bacäŋ Rupur. Bacäŋ Rupur kënë Kenyi Aguriar. Acï bɛ arrest. Yen ayɔl ke këdï lɔ cia. Awuɔ̈c amɛt an adɔm akëny, apïkëri Garaŋ. Yen aka kua, aka kua. Yen aka yen akua, yen aka kua. Yen akua, yen akua. Yen akua yɔlɔ. Yen akua. Kɔlɔ, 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 yen akua. Ai, dɔm ë bara. Aye yɛn ë ŋuɔ̈n ni. Ke yɛn ë ŋuɔ̈n ni. Ai, ke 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 ku. Ai, ke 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 ku. Adɔm, adɔm cony cony. Ai, kena rɔ kena here kumba. Kena gato, ma bi jol al be jera ya jama. Gibel kede mu kalam gali. Cɔl Manyaŋ Junub Apikiru. Acie luga bɛ̈r ke nyic. Thok Mundari, wa bu ja guɛl thok Mundari dori. Ele, ele, ele. Zol de awok. Raan luel ake watch breaking news. Ana gai inu libri bita Yeruŋ kura munu, kura matak bita Yeruŋ ka munu. Kalam de ma kwes. Ita zol bita referee, ma tasma kalam bita shaitan. Ishtagal shugul bitak. 1 minute ka luel aŋoot, 1 minute aŋoot. Ana, 1 minute aŋoot. Kera gul ita kalam. Wën tï ye dhuk. Kali nany na barin di midan. Dhuk ama bï bɛ̈n wën. Ma fi zol. Oh, gua cɔl ë luel cï wuɔc. Asma, ma jur takum ya zol. Kera gul ita kalam. Zaman, zaman. Zaman ya jama. Ana ma der akɔc, ana der kali na barin de jada na buju. Asan nas ma takum. Ai, de kalam muhim. Acɔl technical withdrawal. Technical withdrawal, ama ye withdrawal tactic. Barany Paul Ngong, ca muɔ̈th my brother, Kuɛn Atem. Aŋoot ke 1 minute, minute kuɔn aŋoot akën ke tekic. 1 minute. Raan kɔ̈k bï kar. Bï ja daai raan kɔ̈k bï kar, aca bï lueel. Kenya bɛ rial. Wallahi, kamera diɛ̈ la ka de jal. Cï wɛ̈t Mundari acï man arëk en kɔc guɔ yen minute diäk ku ber ɣän guɔ kar. Cɔl Kenya bɛ rial. Kan sura ya be deri gari de ma. Kali wali le nas 5 minutes. Asma, de ba inu hagiga, ol de mudok to monde, zol gad amulu ajat ma kwes. Ya won gal kali para bi zol de du sot waja. To du sot waja ju midan de ju. Amer nyan wël Sudan dun bï bɛ ja lueel, wɛ̈tdun ca lueel tɛ̈n ca gɔ̈ɔ̈r English, abï jal tïŋ, ku na bɛ rɔt lueel kɛn guic thar tënë. Ai, nɔŋ kabir bä thain Mundari. Zaman ta kabir. Ee cok. De munu, de munu? Raan kɔc mɛɛk rin raan. De munu? Nur, ee la ŋa? Nur, ee la ŋa? Thɔn Kir. Thɔn Kir. Kir, Kir. Kir. Ee la Kir. Aluel, ee la ŋa, aluel, ye ŋa kënë, aluel, ee la Kir. Thɔn Kir. Kɔc Mundari lɛ 2-2. Ee la Kir. Wën thïn tëër arëc aluel yur ke ye. Lake State is leading 2-1. Yoro Madol. Yoro Madol. Jatana kono ga kele juwila. Jatana kele juwila. Na zere gir dumo mu wide na na ba wide. Wu wide ai. Mundari na bɛ̈n kenë dhɛ̈ŋ dït ëköölë. Mundari na bɛ̈n kenë dhɛ̈ŋ dït, wɔ kuc ke miäk köl. Ye Petero, ye Petero, abï tɔ̈ tënë. Kɔp le kɔc ke Kuol Yär, këdï cɔl Puluk Payam, Buna Gɔ̈k. Ya wël nya juɔŋ ba ye lɔ yöt yic Mundari. Anɔŋ raan cek pilic, ken ke cï luöny bï. Medan ë ben Nhialic, man nɔm mama diɛ̈. Anɔŋ raan cek yen ke raanë. Anɔŋ raan cek ke medan yen ke kënë. Nɔŋ raan cek ke medan. Man nɔm mama diɛ̈. Cɔl Nur Michael. Amer Nyan Sultan wai rɔt piny, yïn piɛc bɛ ben Facebook. Yïn acï Facebook phone wäär. Ka cï rɔt lɔ looi Facebook acï ke ŋic, par rɔt piny, ku ba wä thiëc wai Makuën Atɔŋ. Luel, what is going on when I was away? Makuën Atɔŋ, you ask me like, Makuën Atɔŋ, what happened when I was away? Yurë 2-1. Yurë 2-1. Yurë 2-1, I think youth wrestling ë boring arëët, ke miäk köl ka bï dhil dik. Ke miäk köl ka bï dhil lɔ 2-2. Ën ka bï dhil gɔl kɔc dït. Isim tɔ̈ munu? Jima, Jima, Jima. Ë cɔl Jima. Mia pen ke tem pen dhorou. Pen ë dhïc, ke paan Jonglei abï lui recover. Acɔl Madɔŋ. Acɔl Madɔŋ, en ke ɣɔn yuɛ̈r kën ajïth Nyakuɔi wën ciëëk. Acɔl Sunday Malat, Sunday Malat, kë cieŋ ka col kë. En ka muɔ̈th wek. Cɔl Madɔŋ, kë ciëëk. Cɔl Madɔŋ. Madɔŋ. Wën ciëëk. Abï lɛɛr 2-2. Cɔl Madɔŋ. Da yur min on thɛɛr 2010. Jɔl a këdï rɔt cɔl Macäŋ Lueel. Young generation ë kë kuɛɛr ajɔɔr. Ë Macäŋ Lueel kënë. Jɔl a Macäŋ Mundari. Ka ca du yere tïŋ kamera yere loya. Ila nyana cɔcɔŋ abï gïrïŋ agɔŋ abï ke dɔk lut tïŋ ëlɔ. Ila nyana bï gïrïŋ agɔŋ ya ta ya tɔ ata tɔ tɔ ta. Ila wili ila dït ya waci dït ya kapelo. Anyana enya ta ki cɔcɔ ade ka gɔŋ ade ka gɔŋ. Ina ketani dɔ mɛt dɔ tal mo wejunde dɔ ba ta ŋuri diktor. Da diktor. Ere tolu wejunde kene rɔ da diktor. Dɔ ga tukani. Magama cɔt. Da diktor da tukani. Cɔl diktor. Da tukani da diktor. Le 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 ma cɔt. Le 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 ma cɔt. Le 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 ma cɔt. Le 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 da. Na run ke thiëër ë yurön thɛɛr kën aja ajïth Majak Macieŋ. Macɔt. Ila ero kitani anya ata anya de. Cɔl Macɔt. Anya mane ta grande ngoka. A ɛn tïŋ Garaŋ Dukun Agɔŋ. Dukun Atɔŋ, lelele Macɔt. Lelele Luny Agɔŋ. Lelele Agɔŋ. Lelele Thɔn Mundari. Mundari thɔr jira luka mani. Lelele Luka Goni. Cuɔr röt jakë kɔn apäröt bä ke jɔ dɔm. Na kal ke bä dɔm kɔn ke jɔ päröt cuɔr röt. Ayuur arëët. Yukulu ta cïn anai gɔŋ. Yukulu ta cïn anai gɔŋ. Yukulu ta malik. Ya jama, cura de ma bakarabu, lesa 7 bilil. Cura de giafa. Ana ma der kulu cura. Gai Cuti Garaŋ, shukran baba. Lesa 7 bilil. Le, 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 le. Sunday, Sunday. Sunday, Sunday. Bär, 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 bär. Mɔny Mundari dï luel në ŋa cï yïr kën ye? Ë cɔl Juma Madam. Man yïr a jïn Nyaguɔ̈ɔ̈i, yïr a jam Abor ë jat ama kuany dït. Yïn ke wan bɔ̈ number 2 jat a cɔl ku kɔc ka jïn Nyaguɔ̈ɔ̈i. Cï kɔc yen a jïn ma Nyaguɔ̈ɔ̈i raan ciek në. Kën gɔŋ ë yïr kën wär Nyaŋgäi. Jam Abor ë jat ama kuany, yïn ke wan kac ka jïn Nyaguɔ̈ɔ̈i cɔl Juma Madam, ë raan bäär Ikoda. Raan bäär Ikoda. Raan ku tɛn ë gɔl yïr raan ë dhuk. 2010. 2010. Ke yïn ŋoot kïn kï rak. Ë man na mama dia. Këdï ye cɔl wën Amɛlɛn, Amer nyan wën Sultan, wën Amɛlɛn Amothi, ë cɔl Awar Piɔk. Awar Piɔk Amothi tɔ̈ wuti. Awar Piɔk abï dhil ja tuɔl mia yï pen dhetem pen dhïc. Raan bɛ̈n cï gol ayum, paan Bor adhiau. Cak amɛn we tïŋ ɛn Bor në cän aguɔ we ca bï daai go memories ago raan bɛ̈n go nɔm maar ka cï rɔt looi. Acïn dhuk ciëën ku acï lɔ tueŋ. Aŋuɔ̈r ke bä lueel, rest in peace, Mayen Miŋ. Mayen Manyar. Raan da bɛ̈n. Kë cï rɔt looi acï piɛth, lakin ë wɛ̈i cin ë rɔt wuɔc, ba ya wac. Paan ë Duk, malec. Mamudari ayuɛ̈r ë cök, cïmën Majɛt. Kɔr wën ë kɔp tï cɔp. Ë cök thilɛ kuën ë jɔr. Ë cök thilɛ kuën ë jɔr go niɛɛi piny. 2-2. 2-2. 2-2. 2-2. Cök thilɛ kuën acï jɔr, na ye raan thilɛ kuën ka ye guɔ nyic thain ye cök. Na loi rɔt ke ma nam nam ka nyic ke pur cula. Na loi rɔt ke nam nam nam, ë ke pur cula. Na loi rɔt ke tɔrɔk, ë ka luel aka cie ben a pur cula. Atɔ̈ tëde. Thain dore, nen nam dore. Ë cɔl Biir Malual. Biir Malual kënë yï raan Israel këdït ë cɔl Magɔn Kɔn Agudiŋ. Ku Magɔn Kɔn Agudiŋ atɔ̈. Acie big no bro, ë yï kënë, mɛnh acie mɛnh pit. Ë tɔ̈ wuti ye dhamanë. Abraham Nhial, ca muɔ̈th, my brother. Këdït ë cɔl Daniel. Daniel Nhial Mac. Piny America. Jagri de cɔl Garaŋ Kondit. Shukran, yïn Nhialic lɛɛr apiɛth. Pan America, Australia. Dït aköl bɛ̈n bɛ̈ny bɛ̈n ku ba loor. Ya ke wël piɛth gam ku ba ya luɔc cï ram. Wël ke Bɛ̈nydït ɛn apïr athɛɛr aköl bɛ̈n bɛ̈n. Amiti. Raan bɛ̈n ë jam, rest in peace, Mayen Miŋ, wɔ tɔ̈ wën yïn, my brother. Ë miŋ cïn kë cï kɔn wai raan min ë bï yen pan ë Juba. Raan bɛ̈n ë pande ŋol cï peeri. Mayen Miŋ, rest in peace. Rest in peace, Mayen Miŋ. Midan, midan ya jama. Kawajin atɔ̈ thain tï kawajin. Kawajin akuëë bäk la thiëc kɔc Ukraine ka cï ɣiit ama ye kɔc Russia. Malaŋ Majaŋ Garaŋ yɔŋ dɛ ba jal a epit. Ba ya epit kuan cie raan Mundari, kuan cie raan Lake State. Kuan cie raan Jonglei, ɛn ë cɔl MC Makun Atɔŋ, the South Sudan Wrestling Federation MC. Cï jɔr, mɔny Mundari lɔ kënë ŋäde, kɔɔr bï tïc kul. Ye kuc thul thile kuin, acï, oh, 3-1, 3-2. Cï Mundari acï lɛɛr 3-2. Cï Mundari acï lɛɛr 3-2. Din bï raan waar, yïn ca muɔ̈th nɔnɔɔr, yïn ca muɔ̈th nɔnɔɔr diɛn nɔmic. Alam yïn ca nɔnɔɔr nɔmic, yïn ca muɔ̈th din bï raan waar. An tɔ̈ wän yïn. Ɣöt ye cɔl Makun Atɔŋ wën nyan kɔc thiekiic. Ye cɔl Awan Luɔr. Ye cɔl Kolnyaŋ Payam. An ke muk thul mïth ke nyïïr Kolnyaŋ Payam, an ke chairman pan ë Juba. Alam take 3-2. From 2-0, from 3-1, 3-2. Dhol ke bï rɛth thok, ku abï ŋoot ke jɔ riɛny thïn dhëldë. Alam take. Salam take. Anin mur salam. Anin mara, mara ne jin. Salam ja. Akoy mɔny Mundari ke kërë. Akoy kɔc ke yïk Russian ama yïk Ukraine. Aɣet pan. Yes, are you from where? From Russian? All over the world? Yeah. From Russian or from Ukraine? You are from where? From Russian? England. England, Germany. Who is from Germany? Who is from Germany? Me. You. I want to go to Germany. Pan America. No corruption in Germany? Yes, Russian, ku jɔl a kɔc cï rɔt thok. American. Ke cak bï thiëc thok ke Makun Atɔŋ. Lë ke Ukraine tɔ̈ de. Puɔ̈th Madin ca muɔ̈th. Yes, acïn ë tiët në ɛn raan bɛ̈n agït cɔl Makun Atɔŋ. Ku kura Man U atɔ̈ ëköölë, gït cɔl Manchester United kën Tottenham. Na cï pan Man U piny nɔm, bï ya pan ŋa? Ba ya pan Chelsea kën pan Russian. Yurë thok we kɔc daai ëbɛ̈n, we cak muɔ̈th gït cɔl Makun Atɔŋ. Yurë thok 3-2 in favor of Mundari. Yïn raan piŋ English, ama ja dhuk tɔŋ kawajin ku röt lɔ piŋ English. O arë lɔ kual ke Russian kënë Ukraine. Game arba, game arba. De munu? De munu? Yï muɔny ciɛɛr. Aluel Anyuat an muɔny ciɛɛr. Ala, ma gït cɔl Anyuat ë pan Bor aye muɔ̈th. Luel tɔ̈ wan wek. Cï kat. Amer nyan wul Sultan ye ba lɔ America ke ye pur cula ka ma yeŋö? Pan America yen ka lɔ ke pur cula ke cu piŋ wäär. Ku pur cula cu cïn wɔ jai ɣɔn Akodoma. Lakin Akodoma rɔt tääu lany nyin wäär. Rest in peace, Dɔŋ Mayen Miŋ. Yurë thok 3-2. Wɔ bï jäl, wɔ bï dhil jäl, wɛ̈t dït ke Nyaŋ Nhian, wɛ̈t ke Nyaŋ Nhian, wɛ̈t Nyaŋ Nhian security, pan Bor. Nyaŋ Nhian big boy. 3-2, acï Mundari acï ke der. Yurë bï dhil jäl tɔ̈ miäk köl. Ke wɛ̈t Mundari. Amer Nyan Wel Sultan ca muɔ̈th, ma ja muɔ̈th kërë wun Amalan. Kërë wun Amalan ca muɔ̈th. Ya war ë luel looi apiɛth. Dhëldë. Ye cɔl Pethei Kony ca muɔ̈th pan Bor ya Luɛth. Jɔl my brother Luɛth. Acï ɣaar. Acï ɣaar bɛ̈n ŋö cï kawajin nhial. Kawajin ka kuya kɔk wala thic thok yïk Russian ma yïk kɔc kɔ̈k. Kuɔl. Kuɔl ma pɛny an tɔ̈ pan Africa, bro. Ɔrɛm ma wan arëp ŋu cien kek lany, kek bɛ̈n. Ma ŋɛ̈u ënde thok. Pan Rumbek, we cak muɔ̈th këdït ë cɔl Wor Jaŋ Mapuɔr, ca muɔ̈th, my brother. Mony China kënë acie mony nyɛŋere, acie mony America. My friend, are you from China? Korea, Korea. Korea? Okay. Want a selfie? Want a selfie? Mony Africa kɔn bɛ lom selfie kën mony kawaja bwana. Ye thiɛth dhïn ama ye ŋö mane? Am dhil ja jal we kɔc kuɔ am lɔ kë ye cɔl Republic within the Republic cirka. Ba news ba bɛ la piŋ ka ŋö jɔl lɔ lo ya cök. Jɔl me nyewa ma kun atɔŋ. Ŋidan yiro bɛ tɔ mi akol we ca muɔ̈th wan tɔ wan week. Nyan Wel Sultan ask more question. Azar wa rakat ba rakat fi new side.